A me c'è gente che hanno anche tirato l'u-out contro, penso No, no, non ci credo, questo cosa ci fa qua Ma che la cazzo ci fa qua, sto qua Wow, non sento niente Cioè non mi ha dato neanche la kill Come sei messo il vincito, hai busciato? Ok, arrivo Sì, è lì, lì A terra, a terra, a terra, bravo, eh, sono già qua, vinciò Tranquillo, tranquillo, prendo io la fune e vado Non fa in tempo, eh, stellina Vedo se si affaccia Sì, sì, sì Scusa la porta Ho chiuso la porta Lo vedo, lo vedo, a destra Cioè che mi ha messo una mina qui Quasi crack Buono Wow No, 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 no